Täna 77 aastat tagasi katkes Tallinnas inimeste tavapärane elu. Nõukogude lennuväed hakkasid linna pommitama. Rünnakus hukkunuid on siselinna kalmistul mälestatud juba viimased 32 aastat, nii ka täna. Kuna täna on ka viirusest tingituna, kas just sõjaseisukord, aga ikkagi väga eriline olukord ka meie pealinnas ja riigis, siis oli seal tõepoolest täna vähem inimesi, aga ega ajalugu ja mälestused, need tuleb hoida, ma arvan, et meie rahva teadvuses, sellepärast, et kes minevikku ei mäleta, ega sellel öeldakse ka tulevik ei ole ülemäära helge. Kas teie teate, milline ajalooline sündmus leidis aset täna 77 aastat tagasi Tallinnas? Kas 77 aastat tagasi, kas see oli, mis aasta see ongi? 1944. See oli see suur pommitamine oleks olnud. Mis kuupäeval on 9. märts? Ma arvan, et toimus pommitamine. Kas see oli äkki Tallinna pommitamine? Just täpselt. Mida te teate sellest? Ma tean, et selle pani toime Nõukogude armee, aeti sakslaste kaela. Suur osa vanalinnast või majad hävitati. Ja... No siin, kus me oleme praegu, see linna osa sealt on kõik ju puhtaks tehtud. Ka see sõpruse kino ilmiselt on selle koha peal, kus enne oli midagi muud, aga ma täna lugesin, et oleksin veel hullemini minna. No ma tean, et ta siis oli siis kõik siin läks ära, siis meie tagapoolel on ja siis noh, see oli kahjuks eestlasille. Teie ise olete tallinlane? Ei, ma olen soomlane. Ma olen nüüd elanud Eestis 2,5 aastat ja olen nyt lukenut väga paljon Eesti ajaloosta. Ja kui te teatte, soomlasena ei ollut Eesti ajaloa. Minun kouluajalla ei oppinut mitään Eestis. Aga nyt mä olen väga paljon.